Allô? Ah, ça va, anda akka telliḍ? Aql-i berra. Amek i berra i telliḍ akka? Amek, aql-i berra. Zeɛma trépondé-as tmeṭṭut-is. Acu leḥwal, aql-i berra. Amek, anda akka lliɣ? Sani tessawleḍ ɛni? Ssawleɣ-am-id ar le fixe. Et puisque ar le fixe i d-tessawleḍ, aql-i deg uxxam. A yiwen ubuhal, a yiwen ubudali. Amek? Tessawleḍ-iyi-d ar le fixe, ad d-teqqareḍ anda telliḍ. Non, c'est-à-dire, ah oui, safi d keččini, ilaq ad d-tiniḍ anda telliḍ tura. Je suis sûr et certain, aql-ak-id akked d Malḥa. D Malḥa, tenɣa-k Malḥa neɣ d Farida? Yiwet deg-sent. Ala, non, nniɣ-ak, win i t-ixeddmen i t-ittcukkuten. Ah, win i t-ixeddmen i t-ittcukkuten. Rǧu tura, s leɛqel, aql-i, nekk, aql-i, anda aql-ak, anda? Ad sleɣ i tlawin heddrent dinna. Yerna ma yebɣa Rebbi tlata neɣ rebɛa i tewwiḍ yid-k. Tessawleḍ-iyi-d ar le fixe n uxxam. Rǧu, trompiɣ, xaṭi. Tessawleḍ-iyi-d ar le fixe n uxxam. Yerna teqqareḍ anda telliḍ. Rǧu a madame, asqewqew ihi dinna. Tenɣiḍ-iyi. Yenɣa-k ccek. Nekk ad k-d-iniɣ ihi, ma bɣiɣ ad xedmeɣ lḥaǧa ad tt-xedmeɣ yerna ccah. U yerna ur teẓreḍ ara. Ɛass ɣef yiman-ik. Rǧu a madame, ur zeɛɛef ara, akkagi, nekkini, ulac keččini. Amek akka ulac nekkini? Dayen, d aɣlaḍ i ɣelḍeɣ, ẓriɣ, des fois, ini-yi-d anda telliḍ, a yiwen wuday, a ccmata n Ḥmed Aberkan. Aql-ak-id deg tlawin, aql-ak-id deg tlawin. Tessawleḍ-iyi-d bac ad teẓreḍ ma deg uxxam i lliɣ, ha? Bien sûr deg uxxam i lliɣ. Ah, le fixe, le fixe wagi. Le fixe-agi ur zmireɣ ad t-awiɣ ɣer berra. Ah, a yiwen ccmata, a Ḥmed Aberkan afuḥan. Deg mi ara d-tekkreḍ ala d tixeṣṣarin i txeddmeḍ. Ah, lɛibad am keččini, ad k-smeḥsisen medden. Ḥaca tixeṣṣarin, ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Ah, tiens, ad ɣad nuɣal justement ɣef annect-agi. Ḥmed Aberkan, c'est une honte de la Kabylie. Ay ahariḥu, ay ahariḥu. Ḥmed Aberkan, c'est une honte de la Kabylie. Et pourtant, nekkini ur lliɣ ara d kra n werbaɛ-nni ixedɛen tamurt taqbaylit. Ur xedɛeɣ ara deg tamurt taqbaylit, ay atmaten. Nekkini ukir, jamais ukreɣ i ddunit-iw. Jamais skaddbeɣ i ddunit-iw. Jamais xedɛeɣ aqbayli i ddunit-iw. Xedɛeɣ aɛraben, ukreɣ aɛraben, rekḍeɣ aɛraben, regmeɣ aɛraben. Ddin n Ṛebbi-nsen s lislam-nsen s nutni. Mais aqbayli, aqbayli ḥemmleɣ-t. Aqbayli, ha? Nniɣ-d aqbayli. Aqbayli. Mačči d Burnefri. Je dis bien un Kabyle. Moi, j'adore les Kabyles. J'adore les Kabyles. Ḥemmleɣ Iqbayliyen. Ugad yellan d Iqbayliyen, sɛan iles, sɛan awal. Ha? Sɛan lḥiḍ-nni ubiṭun. Nekkini d widak i ḥemmleɣ. Yenna-yi-d yiwen, Ḥmed Aberkan, tu es la honte de la Kabylie. Je suis la honte de la Kabylie. Nekk i yessegrarben tamurt taqbaylit. Ah ya ddin Ṛebbi. Ssegrarbeɣ tamurt taqbaylit. Je suis la honte de la Kabylie. Nekk kkseɣ-as aserwal i tmurt taqbaylit. Kkseɣ-as aserwal, même i JSK. Kini Ḥmed Aberkan, c'est la honte de la Kabylie. Ur ttsetḥim ara, ur ttneḥcamem ara. Ur teẓrim ara anwa i d la honte de la Kabylie? Ur teẓrim ara anwa i d la honte de la Kabylie? Ur tettwalim ara, ur ten-tessinem ara? La honte de Kabylie, de la Kabylie banen. La honte de la Kabylie d yir ṛṛas am kunwi i iqeblen tigi. La honte de la Kabylie, d win akken yettemmalen ixxamen n win iḥemmlen taqbaylit neɣ n win yellan i lmak. La honte de la Kabylie, d win akken iqeblen aǧadarmi ad s-d-ikcem s axxam. La honte de la Kabylie, d win akken iqeblen tameṭṭut-is ad teddu d uǧadarmi neɣ d upulis. D win i d la honte de la Kabylie, mačči d Ḥmed Aberkan. Jamais ad teddu tmeṭṭut-iw nekkini akked upulis neɣ uǧadarmi. Serḥeɣ même pas truḥ ar lkumisarya neɣ ar leǧwameɛ. La honte de la Kabylie, d widak i yettserriḥen i tlawin-nsen, ttruḥun ar leǧwameɛ. Parce que ẓram akk leǧwameɛ d acu ttaken. Ẓram akk leǧwameɛ anda ttawin tilawin-nwen. Ẓram akk agrireb ameqqran yekka-d s leǧwameɛ. Agrireb ameqqran yekka-d s la police. La police kabyle, la police algérienne, colonialisateur, la police, la gendarmerie algérienne. D wigi i d la honte de la Kabylie. D wid iɛemmden i d la honte de la Kabylie. D lɛesker-nni ukud tteffɣent tlawin-nwen, teḥdayin-nwen, d lɛesker-nni sekcamem s ixxamen, d widak, wid i ten-yessekcamen s ixxamen-nsen, d widak i d la honte de la Kabylie. Nekkini mačči d la honte de la Kabylie. Nekkini je suis Ḥmed Aberkan. La mezga-k 10 n wallen-ik, sukkes-iyi-d. Sukkes-iyi-d, qabel-iyi-d. En plein live, en plein public. Anda k-yeɛǧeb. Akken i k-yeɛǧeb, ad nessali nnif, ad nessali. S trumit, s l'anglais, s teqbaylit, s taɛrabt, anda k-yeɛǧeb. Dans tous les domaines. Ur yi-tizmireḍ ara. Twalaḍ anzaren n uparapluie-agi? Twalaḍ imeẓẓuɣen-agi uparabole? Twalaḍ aqemmuc-agi? Twalaḍ iles-agi? Yessen ad ihḍer. Ameẓẓuɣ-agi yessen ad isel. Taṭṭucin-agi ssnent ad walint. Ḥaca ayen yelhan. Aqerruy-agi n yir-agi tettwaliḍ akka, daxel-agi, mačči d lmux n waɛrab i yellan, d lmux n uqbayli. D lmux n Jugurṭa, d lmux n Cacnaq, d lmux n Dihiya, d lmux n Masinisa Aksel d terbaɛt-is i yellan daxel-agi. Ul-agi tettwaliḍ akka, d ul n tmurt taqbaylit, d ul iḥemmlen taqbaylit. Tanemmirt-nwen, ḥuddu ḥennu fell-awen, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, axaṭer win ibɣan ad iẓer d acu-t, ad d-yawi lemri. Akka ixeddem Ḥmed Aberkan. Si ar da, ttwalimt? Ttwalimt? Si ar da, ad xeẓreɣ iman-iw ar lemri. Anwa-t winna? Ruḥ ad twalim iman-nwen ar lemri. Ha? Ruḥ ad twalim iman-nwen ar lemri. Si ar da nekkini, akka i xeddmeɣ. Ttwaliɣ iman-iw ar lemri. Ad txeẓreɣ akka iman-iw. Ma d nekkini, ma d udem-iw, ma d ṣṣifa-w, ma d nekk i yellan akkagi ar lemri-agi. Ah, chaque fois ad txeẓreɣ akkagi. Ah, d nekk neɣ mačči d nekk? Ih, alors, tebɣiḍ daɣen takit lemri nniḍen, anda ara d-tbineḍ mliḥ? Qleb-it. Qleb-it akkagi, dɣa d ayen ḥat. Tettwaliḍ ara akk iman-ik. D yir lemri winna, d yir lemri. Mi Ḥmed Aberkan yettxezzir iman-is ar lemri. Ttxezzireɣ iman-iw ar lemri à chaque fois. Ad ẓreɣ ma d nekk. De toute façon, awal nniɣ-t-id plusieurs fois. Lfahem yefhem, ma d azger ad yewhem. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.